YouTube, chwarae games. Hwn ydi tech unboxing gynta YouTube yn y Gymraeg. Be sgynna fi? Mae'n y description chi wybod be sgynna fi. Let's get to it. Trusted opening thing fi. Okay. It's in one-handed, just like a phone. Filmio, professional phone. Good quality. Oh, bitch. Dim much. Hwn wedi dod dan fin stock. Package o'n dda yn fin stock yma. O'n i wedi gorfod i'r bel fi ffilmio fi. O'n brysur, so like one-handed. Shit. Ideal. Retron 5. Chwarae bob math o hen consoles, cymryd controllers hen consoles, wireless. Dio ddim yn wireless dwi'n meddwl. Gyn hypercane. Hwn bach controversial. Emulator dio. Ydych chi no English allan hwnna. Iawn te. Ac ar y box. Good solid box. Mae'n dwi'n gallu cadw nick and knacks fi yn y box yma. Bag. Ag ar hwn, let's go. So, 10 allan o 10 am y box. Oh shit. Yeah. Mae'n anodd hyn. Oh, upside down. Mae'n fod i agor. Sleidio fe allan. Mae'n sy'n dangos am dda, mae'n pacio expert... Oh shit, upside down. Ta-da! Mae'n tynnu fach yn y stwff, cos dwi'n nôl dwi'n ffilm hyn yn cymryd mwy o bubble wrap off. Fe angen chi beth yn y box. A dwi'n nôl, dyma fo. Gyd allan o'r box. Chi'n gael beth ych chi'n disgwyl. Power. Chi'n cael HDMI yna fo. Dwi'n tech person, dwi'n lot HDMI, so fe hwn di'r spares. Micro USB, naci? Mini USB dwi'n e. Controversial choice. Micro di bod ddim dod yma. Neu os dwi'n effeithio'r system. Dwi'n eisiau mae hwn yn cael defnyddio i chargio hwn, sef y controller ydych cael efo fo. Eisiau na trwy Bluetooth mae o. Fe angen i chargio. Dwi heb di clywed reviews dan efo, ond beth sy'n wych am y Retron. Bang! The dirt is gone. Import i'r controller arferol, so y Nintendo, fewn i fanna, Super Nintendo, fewn i fanna, ideal. Dwi'n reit siŵr lle ydych chi chwarae Super Nintendo efo un o'r console arall, vice versa. Hyn o rhywbeth. So, dyma copi fi, Japanese fi o Super Mario World, cos mae'n lot atach na version Saesneg. Good grip, dwi wedi clywed reviews fod yn stuck. Oh, actually, yndi. Bach yn stiff, console newydd. So, hwnna fyna. Mae'n iawn. Clasur arall. Bang, Super Mario. Twll. Ideal. Champion. So, o beth i ddall, ond un copio
Ffocin ma'n stiffy, ffocin. Ond ar unwaith ddechrau bod i fewn, ddim yn darllen. So, fe setio'r bad boy fyny, a na i dangos y sgrin. Un beth nes i ddweud, fe angen SD card. SD card in focus. So, un o'r SD card sbar, os gynnwch chi, dwi'n tech person, dwi'n wedi gynnwch SD card. A mae hwnna'n mynd. Stig allan. Bach weird. Ond ia, chi angen prynu SD card, ddim yn dod o'r box. Oce, dwi'n ôl, set up y dim fyny. Game i fewn, controller. That's yn sgil edrych. Pwyd i fewn i'r ail monitor. So. Mae yn outputio 720p. Sy'n OK, beth o'r hyn sy'n ni'n meddwl. Ie, chi'n edrych. Na i ddangos i chi sy'n digwydd, chi'n y game i fewn. Hwna yn really stiff. Na fewn. Wel, di ddim yn fyny. Iawn. Dwi'n di play. Ie, nath ni'n dweud 720p dio. Sy'n... Just ail ddechrau hwn. Ideal, so dwi settings, mana filters, dwi ddim yn fan, dwi still yn normal, 8-bit, 16-bit, fel as dwi licio nhw. Un beth sy'n handi yma sydd ddim yn hen consoles, save states. Save states yma na. Ond beth sy'n cool am hwn hefyd, so ni just resetio fa. Efo Super Nintendos, mae yna rei games efo battery, so efo saves. A mae o'n loadio'r saves yna. So mae'r un lle dwi'n chwarae lot. Mae yna rei pobl wedi reportio fod nhw'n colli saves. Obviously dwi heb. Bang. Mae'n edrych yn dda. Technically, emulation dio. Dwi ddim digon cyfeithog i prynu'r consoles mae gyd eto. A mae cael fatha un thing yn nid lot llai o hassle i'n diwedd. So, dyma unboxing gynta technoleg yn y Gymraeg ar YouTube, sef y Retron 5. Ddylech chi prynu fo? Dim really, mae'n very niche. Dwi'n dyferu prynu fo? Na, do. So dwi'n gallu prynu fath arall yn lle fo. Ddylech chi cael PS4, ond dwi'n really cael hen games. A os chi'n really cael hen games, a mae gynnech chi lot o cartridges, mae'n hollol werth o. Mae'n gallu chwarae Game Boy Advance, sef yr un yna, Famicom a Nintendo, sy'n basically yn peth, Japanese fama. Dda yna. Super Nintendo, Super Famicom, a Sega Mega Drive. So mae yn ideal. Mae'r controller geisio efo wedi chargio. Bach o bollocks. Iawn, yn y play number 2 controller. Ond ti angen mynd am y bad boy, am y big thing. So, ie, gobeithio chi joio. Dwi'n meddwl allwch chi brynu fo hwn, cos oedd hwn, o'n i ar waiting list i gael hwn, a dwi'n wedi gwerthu allan eto'r front stock, am infernal o ddreud ar eBay. Ond, chwch eich eto games, gwech chi amdani. A na fo chi tro nesa. Tara. I wish I had have taken the money and gone to the WWE and not followed my heart.